Са юкъуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай хабар кьуна: يا رسول الله، أي المؤمنين أفضل؟ Виридалай афзал хъсан муъмин гьим я лагьайла, лагьана: أحسنهم خلقا. Виридалай хъсан ахлакь авайди. Ахпа хабар кьуна: فأي المؤمنين أكيس؟ Виридалай акьуллу муъмин гьим я лагьайла, лагьана: أكثرهم للموت ذكرا وأحسنهم لما بعده استعدادا أولئك الأكياس. Виридалай пара кьиникь рикӀел гъизвайди ва виридалай хъсан ахиратдиз гьазур жезвайди гьа гьабур я акьуллубур. Шак авач, виридалай акьуллубур мусурманар я ва гьабурун арада виридалай акьуллубур виридалай хъсан ахиратдиз гьазур жезвайбур я. Дуьнья ишлемишзавайди ахират патал, дуьнья патал ваъ. Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه лугьудай тир: عجبت لعامر الفناء وتارك البقاء. Зун ажайиб хьанва а касдал, ахират чукӀурна, фана дуьнья эцигзавай. Эгер, стха, ваз чир хьана кӀанзаватӀа, вун виридалай акьуллубурукай яни тушни, вуна кпӀар вахт-вахтунда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурайвал ийизвани ийизвачни, эвелни-эвела гьа керсиз тамаш. Ва ахпа вун илимдал гьарис яни тушни гьадаз килиг. Виридалай тӀимил гьич тахьай суал гун гьар юкъуз ийизвай ибадатрикай. Ва амай вахтарани зикир пара авун, истигъфар, багъишламиш тӀалабун ва анжах хъсан инсанрихъ галаз дуствал авун. Ва Умар асгьабди лугьудай тир, Аллагь адалай рази хьурай: акьул има яш хьайила жезвай са шей туш, амма Аллагьди гузвай са пай я лугьудай. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالىди Аль-Бакъара сурадин 269 лагьай аятда лагьанва: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Аллагь Таалади гьикмет, мудрость, акьул низ кӀанзаватӀа гьадаз гузвайди я. Ва низ гьикмет ганватӀа, адаз пара хийир ганвайди я. Ва и кар кьатӀузвайбур анжах акьул сагьибар я. Ва Умар асгьабди лугьудай тир, رضي الله عنه: لا خير في قوم ليسوا بناصحين ولا خير في قوم لا يحبون الناصحين. Хийир авай туш а халкьда, насигьат гун тийизвай сада-садаз. Ва хийир авай туш а халкьда, насигьат гузвайбур пара кӀан тийизвай. Аллагьди чун акьуллубурукай авурай, амин.